Servus, grüezi und hallo. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Fall Guys mit dem lieben Andi. Hallo. Heute haben wir Torhunger, oder? Nein, ich hab Hunger. Hast du noch nicht gefrühstückt? Ah, du hast noch nicht gefrühstückt, stimmt, du isst aber später. Ja. Ich hab grad schon gefrühstückt. Ungefähr zwei Lachsbrötchen, eine ganze Avocado und noch irgendwas, keine Ahnung. Mama. Okay. Gittati. Lauf beim Torhunger net durch das mittlere Tor ganz am Anfang, weil da noch Beschleunigungsstreifen nach hinten is. Sie verstehen? Nein, ich versteh dich sowieso. Aber schau mal, ich bin ein Blumenmädchen. Was bist du? Ich bin ein Blumenmädchen. Ja, haben sie auch zu viel Zucker in deinem Müsli da, Manuel. Ja, zu viel Zucker im Kaffee. Im Kaffee. Hallo, geh auf jetzt da! Ja, ich bin drüber plumpst. Wow, wow! Hui. Ippa! Siebter, achter, keine Ahnung, irgend so. 12. Nice. Locker, easy. Uh, Schaltkreislauf. Na, Laufkreisschalt. Oder Das Schlimme ist, das ist mir auch grad in den Kopf gekommen. Wirklich? Ja, ich hab schon spekuliert. Oh. Hindernisse, die überwinden und Hindernisse, die überwinden, Mann. Und Strecke der auf Runden 2 renne und Strecke der auf Runde 2 rennen. Guckst du? Ja, ich nicht so gut Deutsch, ich kann nicht so gut. Nicht wirklich. Kann nichts verstehen, ich kann nicht sprechen, ich nur doof. Vor mir ist diese Banane. Nani, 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 nani. Kim, setz dich durch, setz dich durch, kleiner Genie. Ich bin ein kleiner Genie. Au. Oh, ich bin genau dagegen gespuckst. Hui, oh. Extra Runde. Ah, extra Runde. Oh, ich geh mit. Ich wollt aussteigen. Hallo? Ah, extra Runde. Ich häng da bis Seit. Ich wollt aussteigen, extra Runde. Hört das? Hört das? Also irgendwie ist grad nicht ganz so gut gelaufen. Hört das? Hey! So. Runde 2 von 2. Ja, ja, gleich. Hey, halt mich nicht. Mein Gott, ist das ein Arschloch. Manuel, ich kenne diese Kraftausdrücke nicht von Ihnen. Ja, nicht. Futz. Das sind so die: Ich bin nicht weitergekommen. Ich hab nur gleich festgehalten. Aber ich komm nie weiter. Spielst du Fall Guys oder was? Ja. Das hört sich dann schwerer noch an, wenn du schon mal Fall Guys gespielt hast. Ja, hab ich schon ein, zwei Mal gestartet. So von der Levelbeschreibung. Jetzt haben sie mir das blaue Licht ausgeschaltet. So. Hui! Bin durch. Kommen Sie, Mandu? Nein! Ich tu noch ein wenig hopsen. Ich sehe Sie schon. Los, kommen Sie! Wir gehen gemeinsam ins Ziel. Oh, Mandu. Hallo? Hallo, Genie. Toll. So mag ich das. Na, der ist weitergekommen, der Esel. Wirklich? Wieso ja dann blind? Den ärgert ich jetzt. Den ärgert ich jetzt. Und wenn ich mit dem ausflieg, den ärgert ich jetzt. Den geh ich jetzt so auf den Sack, dass er mir nimmer auf den Sack gehen mag, weil ich ihm so auf den Sack gegangen bin. Ah, du kennst nix mehr. Aha. Ah, da kenn ich jetzt nix mehr. Keine Freunde. Keine Freunde. Und Verbrechen auch nicht, oder was? Na? Was da? Da ist ein Pinguin! Da ist ein Pinguin! Da geh her. Oh, jetzt ist er weggeflogen. Da geh her. Ja, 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 nein! Jetzt fast geschafft. Einer hat schon gestreut. Bei uns hört an. Oh, da hat's noch einen gestreut. Boah. Manuel, geht's gut? Ja. Ich bin konzentriert, den da auszuwerfen. Ich bin konzentriert, den da auszuwerfen. Irgendwie hält mich jemand fest. Wow. Wow, wow, wow! Un du? Mir hat's ausgehaut. Was? Mir hat's ausgehaut. Ja, ich hab nix mitgekriegt. Ich hab nur auf den einen Dude geschaut. Ich hab's net geschafft. Es tut mir leid. Das macht nix. Emürtrenenröhrer. Ja. Finde einen Weg, um die Ziellinie zu erreichen, Röhren die durch. Heut ist alles kehrfährt. Kehrfährt? Kehrfährt. Let's go, go. Okay. Oh, schade. Oh, schade. Oh, hui. Schade. Und rein ins Loch. Rin in die Olga. Hinter dir ist der Einaugensepp. Das ist mir wurscht. Der kann aber gestohlen bleiben. Nein! Tschüss, mein Lieber. Das ist alles kehrfährt. Darf ja wohl nicht wahr sein hier. Du kannst das. Ich hab größtes Vertrauen in dich. Weil, wenn nicht in dich, in wen denn sonst? Ja, das ist jetzt keine mehr da. Richtig. Aua. Pech. Das macht nix. Erste ist im Ziel. Go, go, Mann, du. Jawohl! Ja. Puh, war knapper, wie ich gemeint hab. Der Chicken Drone. Aber dann ist ausgeflogen. Ah, da bin ich schon froh. Die Bergspitze. Bergspitze. Ich bin Spitze am Berg. Manuel, Sie haben die Chance, heute Geschichte zu schreiben. Von einer Position, die aussichtslos ist. Krone die Greife, erreiche Spitze zuerst. Ich wünsche Ihnen viel Spaß. Ja, da wünsche ich Ihnen auch viel Spaß beim Zusehen. Baba, ciao. Baba, ciao. Komm, Mandu, komm, Mandu. Komm, Mandu. Oh. Nein! Oh, das ist bitter. Oh. Das ist noch bitterer. Das ist fast bittriger. Ist noch alles drin, ist noch alles drin. Au! Na. Ist noch alles drin. Alles gut. Ah, Crocodile Dundee hat's gewungen. Nein. Keine Chance. Schade. Egal. Schade. Ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen und wir sehen uns dann hoffentlich zu einer weiteren Folge wieder. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao. Der hat einen Schatz gefunden. Und er trägt meinen Namen.